Kita lagi ada pemasangan sarung jok ya, sama karpet dasar ya, di mobil Innova Zenix ya. Patung mokok lari ya.